¿Esperabas escuchar el sonido del mar? Escucha esta historia y descubre que el mar no suena igual para todos. Puisqu'on criait dans l'eau, et on appelait au secours. Comme on criait, la Guardia Civile venait. Nous, au deuxième rang, on se disait que bon, enfin, ceux-là, ils viennent nous sauver, ça va. Ce n'est plus grave pour nous, ils vont nous retirer dans l'eau et ils vont nous sauver. Mais j'ai constaté qu'avec leur bâton, ils battaient plutôt ceux qui étaient au premier rang. Et sur place, on a constaté 5 morts, 5 corps qui flottaient sur l'eau.